gleision gystadlu am gwpan y byd, a ddim criced mor ganw, holl addewidion, fel arfer yn isel yng Nghyngrair y Saeson, ond na di gael onw, na bod yn ben isel, mae gêm genedlaethol mewn dwylo diogel. Gwella ein tîm, maent yn effro o hyd ac y gyrchant chwaraewyr o bedwar bandid. I chi o dramorwyr yn dangos I medrau a'i greiniau yn dod o Sir Fôn neu Dolgellau. Os na chant o dramorwyr dawnus a disglair, rhaid troi tu a Lloegr a rygbi y gyngrair. Undeb am roi I bob Cymro iawnderau, a roi lle i'r ddwy iaith yn ei holl weithgareddau. Y Gymraeg sydd i'w gweld ar bob poster a thaflen, a i'r ambell I air hyd yn oed yn y rhaglen, a rhaid i'r chwaraewyr I gyd dysgu'r anthem, a'i chanu'n frwdfrydig, does yna ddim problem. Cartre, mi fo aelod o'r undeb yn cyrchu i'r fangre, I fyntau dilychwyn o lwyr y gwrthodwyr yn gwneud bod y ledswydd yn fanwl a thrylwyr. Rhaid gwedd anghytun mwynhadu brawdgarwch a chymryd llawn fantais o bob lletygarwch. Diolchgar am undeb sy'n mor gydwybodol a gweithgar. Mae'n dyfodol y gêm mewn dwylo diogel, a'r argoelion yn gryf o noesau.